זייער אינטערעסאנט, אסאך מאל פיל איך ווי איך וויל, איך קום אויף א פלאץ און א איד קומט צו צום ענדע מיסטערן די מעשה, פיל איך ווי א שליחות, א תפקיד, צו איינפאסן די מעשה. איך האב געטראכט, איך האב שוין געזאגט לעצטנס, מ'דארף נישט יעדן טאג זאגן. איך קום אן צו אים בית מדרש, זאגט מיר א אינגערמאן, כ'האב דיך אזוי געוואלט טרעפן, כ'האב נעכטן ביינאכט דיך אויסגעהערט דרײַ ביינאכט, און איך האב דיך געוואלט טרעפן, איך האב געוואלט פארציילן א מורא'דיגע מעשה. פארציילט ער מיר אזוי, ער האט לעצטנס חתונה געמאכט זיין ערשטע קינד, זאגט דער מענטש, זאגט ער, איך האב אלץ פארדינט, דער מענטש איז א שיינער פארדינער, ער האט פארדינט, אפילו א בעל בתישער מענטש אויך, און ער האט אלע יארן זיך אוועק געלייגט policies צו קענען חתונה מאכן, נישט דארפן צוקומען צו קיין מענטשן, זיך זיכער מאכן, די ערשטע דריי קינדער האט זיך אוועק געלייגט חתונה צו מאכן, למעשה איז געקומען ביי קאוויד, איז די ביזנעס וועלט געווען, זיין ביזנעס איז געשלאפן, נישט געמאכט קיין געלט, און ער האט, ער האט, ער האט געמוזט ארויסנעמען די געלט פון. ער האט געמוזט ארויסנעמען די געלט פון וואס ער האט אוועקגעלייגט חתונה צו מאכן פינף יאר צוריק, און שוין, מוז ארויס, ער האט זיך טאנץ אויסגערעדט פאר א גרויסן ערליכע איד, ר' ישראל יצחק איז א פריענד פון כמאן רבי פון ירושלים, וואס וועט זיין ווען איך האב חתונה, איך האב דאס געלט אוועקגעלייגט חתונה צו מאכן, איך וויל נישט מ'זאל צוזאמשטעלן געלט, איך האב אלע יארן געארבעט, געפירט א ביזנעס, ניין, חתונה מאכן איז דאך שפע, זארג דיך נישט, דער אייבערשטער האט דיך אינזין, ס'איז דא גענוג שפע חתונה צו מאכן, שוין, ער האט געהאט בטחון, האט עס ארויסגענומען. אזוי מאכט ער געלט, האט עס געקומען יעצט פארן חתונה מאכן, כ'האב נישט געהאט קיין געלט, נישט געהאט קיין געלט, עס איז געווען tight, עס איז געקומען פיר, געקומען אפאר וואכן פאר די חתונה, געקומען זיינע ידידים, נאנטע ידידים, און זיין ידיד איז זיין ידיד איז אויך געשטאנען לעבן אים, און עס ווייזט מיר אויף אים, למשל ער, געקומען צו מיר, מיר גייען מיר גייען דיר צוזאמשטעלן געלט, כ'מיין אונז גייען מיר דיך נישט לאזן אויסבלוטיגן, דארפסט דיך חתונה מאכן. זאגט ער, ניין, איך האב אלע, איך וויל נישט מ'זאל מיר צוזאמשטעלן געלט, איך וויל נישט מ'זאל מיר צוזאמשטעלן, איך האב אלע מיינע יארן געארבעט, איך האב פארדינט, און עס איז א שיינע פארדינט, נישט סתם א average. האט א היפשע ביזנעס, ניין נישט קיין גביר אדער אבער ער מאכט. אבער יעצט שטייט איך קיינמאל נישט געוואלט צוקומען צו קיין מענטשן, איך וויל נישט מ'זאל צוזאמשטעלן געלט, איך ווייס דער אייבערשטער גייט מיר שיקן. און דער אנדערער איז געשטאנען לעבן אים, זיין חבר זאגט מיר, אונז האבן זיך אפגעמאכט צווישן די חברים, ער וויל נישט אזוי שטארק אז זיין בטחון זאל אים פארלאזן. א נאכט פאר די חתונה, אז מיר זעהן מיר ער איז נאך אויף צרות, דעמאלטס גייען מיר אים נישט פרעגן, גייען מיר ארום קאלן רעכטס און לינקס שאפן שאפן געלט פון אונטער די ערד, אבער ביז דעמאלט, ער האט א בטחון, א איד בעט זיך אזוי שוין, רצונו של אדם זה כבודו. דער מענטש איז א בעל בטחון, ער לעבט אויף בטחון, איך מיין ער איז א, ער פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן. נאר פיר וואכן פאר די חתונה, טרעפט ער א אינגערמאן, טרעף איך א אינגערמאן, אזוי פארציילט איך, ער פארציילט מיר, דער איד וואס האט חתונה געמאכט לעצטנס די ערשטע קינד, פיר וואכן פאר די חתונה טרעף איך א אינגערמאן אין בית מדרש, אזוי פארדאגה'ט, וואס איז, וואס איז? איך האב געגעבן deposit פאר א lot, אפאר הונדערט טויזנט דאלער, פאר א lot, פאר א בילדינג, און איך קען נישט אויפקומען מיט די געלט, יעצט דארף איך געבן די איבעריגע, און איך קען נישט אויפקומען מיט די געלט. איך קען נישט אויפקומען מיט די געלט, און נאך אפאר וואכן אז איך קום נישט אויף מיט די געלט גייט מיין deposit שלאפן, מען גייט מען גייט deposit גייט גייט ס'גייט שוין אהין און צוריק, ס'איז א one way, איך האב דאס שוין אפאר הונדערט טויזנט דאלער, איך קען נישט אויפקומען מיט די געלט, איך בין tight, איך ווייס נישט אפשר שאפסטו מיר איינעם וואס איך זאל, שאפסטו מיר א שותף וואס זאל אריינטשיפן די איבעריגע פאר הונדערט טויזנט דאלער און זיין שותף מיט דעם בילדינג. שוין, איך האב געטראכט אהער, איך האב געטראכט אהין, איך האב געקאלט א, איך האב געקאלט א איד, כ'האב געקאלט א איד וואס איך ווייס ער מאכט גרויסע investments, איך זאג אים הער מיך אויס דאס איז די מעשה. אפשר וואלסטו געוואלט אריינטשיפן? זאגט ער איך זוך נישט קיין שותפים, איך זוך צו קויפן בילדינגס, יא האסט אנגעטראפן די ריכטיגע מענטש, קודם האט ער געוואלט זען די story וואס די story איז מיט דעם שטח, האט ער אויסגעטשעקט, ניין ער האט געזאגט איך האב עס נאר געוואלט אויסטשעקן, די גמרא פארציילט מיר אזוי, כ'האב געקאלט איינעם כ'האב עס געוואלט אויסטשעקן צו ס'איז א גוטע זאך, צו ס'לוינט זיך בכלל דא נעמען מענטשן זאלן דא אריינטאנצן, אפשר איז יענער אריינגעפאלן מיט עפעס א נארישע lot. האב איך געשיקט פאר איינעם, יענער זאגט מיר יא, ס'איז א גוטע lot, ס'איז א גוטע זאך, ס'לוינט זיך דארט אריין צו אינוועסטן, אבער איך גיי נישט אינוועסטן דא ווייל איך זוך נישט קיין שותפים, כ'האב א כלל אין ביזנעס איך זוך נישט קיין שותפים, so זאג איך אים אז ס'איז יא אזוי, אז דו זאגסט ס'איז א גוטע זאך, אפשר דאך, א אינגערמאן בלוטיגט, איך טוה עס נישט ווייל איך זוך יעצט ביזנעס, איך האט אריינגעגעבן אפאר הונדערט טויזנט דאלער, ער קען צוגרונד גיין, אפשר טוסטו, okay, הער, איך האב דיך צוריק call, איבערגעטראכט, פיין, איך נעם נישט נאך קיין שותפות, איך וויל זיין, ער וועט זיין פערציג פראצענט שותף, איך וועל זיין זעכציג פראצענט שותף, האט געווען איבעריגע געלט. און ס'איז געקומען, ער האט אפילו נישט גערעדט פון brokerage, למעשה מען האט געסיינט קאנטראקט מיט אלעס, האט ער אים געגעבן brokerage פופציג אלפים, ווייל למעשה ער האט דאך געווען דער וואס האט אים געברענגט די deal, באקומט brokerage פופציג אלפים, איך האב נישט געפרעגט צו פונעם ערשטן צו פונעם צווייטן, מסתם פונעם צווייטן, האט מען געגעבן brokerage פופציג אלפים, ס'איז געווען פיר וואכן פאר די חתונה, אריינגעפאלן, און נישט וואס ער איז נאכגעגאנגען, ס'איז נישט זיין ביזנעס, נישט זיין line בכלל, שוין, צוויי וואכן פאר די חתונה, אין זיבענע צופרי, באקומט ער א טעלעפאן call פון א גרויסן איד אין ארץ ישראל, א גרויסער בעל חסד, א איד א צדיק, איך גיי נישט זאגן זיין נאמען דא, א איד א גרויסער בעל חסד, ער טיילט מיליאנען פאר צדקה, און ער שאפט געלט פאר אידן, ער טיילט צו עסן פאר אידן, ער טיילט שבת פעקלעך, ממש א איד כמעט, מען קען כמעט זאגן רבי שייעלע בדורנו, ער שטעלט צו צו עסן פאר אידן, פאר טויזנטער אידן, און ער קאלט אים אן, אין זיבענע צופרי, איך באקום א טעלעפאן call פון דעם איד, אין צוויי וואכן פארן חתונה מאכן מיין ערשטע קינד, און דער איד איז אויפן line. און רבי יצחק הייסט דער איד, איך גיי נישט זאגן זיין לעצטע נאמען, רבי יצחק, דער איד, דער חשוב'ער איד, רבי יצחק call ט אים אן און ער זאגט אים, גוט מארגן וואס טוט זיך? זאגט ער יא, גיי וואש דיך נעגל וואסער, איך וויל רעדן צו דיר, איך ווארט אז וואש דיך נעגל וואסער, וואש דיך אפ, שוין, ער זאגט אזוי, דא יעצט אין ארץ ישראל איז יעצט, אין זיבן ארץ ישראל געווען איינס אזייגער נאכמיטאג, צוויי אזייגער נאכמיטאג, זיצן ביי מיר צוויי אידן פון אמעריקע, און זיי פארציילן מיר א מעשה אז זיי האבן געהאט צו טון מיט דיר, זיי האבן דיך בא'גנב'עט, בא'עוול'ט מיט 300 טויזנט דאלער, ער האט מיר עס פארציילט די אינגערמאן, ס'איז א story, ס'איז געווען א שיינע פיר יאר צוריק, געווען עפעס א זאך, איינער האט אים בא'עוול'ט מיט 300 טויזנט דאלער, עס האט אים מורא'דיג וויי געטון, אייבערשטער האט גערייצט צו, עס האט אים מורא'דיג וויי געטון, און עס האט מיך מורא'דיג וויי געטון, יענער האט מיך נישט באצאלט, צו דין תורה האב איך אים נישט געוואלט רופן ווייל מ'האט מיר מסביר געווען על פי הלכה קען איך נישט רופן צו דין תורה, גראמע אהער אהין, איך גיי נישט געווינען דין תורה, אבער ס'איז געווען א גרויסע שאדן 300 טויזנט דאלער, איך האט זייער א שווער הארץ, איך האב שוין לאנג מוחל געווען, אבער נישט איז נישט, וואס האט דער אייבערשטער געפירט? זיין ווייב האט נישט געוואוסט פון די מעשה, יענעמס יענעמס ווייב, זיין ווייב ביים פסח מאכן לעצטנס האט זיין ווייב געטראפן א לעדל, איך האב אים געשיקט א בריוו נאך די גאנצע פרשה, א מורא'דיג אנגעווייטאגט, ס'איז מיר א מורא'דיגע שאדן 300 טויזנט דאלער איז געלט, איך גיי דיך נישט וויסן תורה ווייל איך גיי נישט געווינען, דו וועסט פארשטיין הלכה א טוען זאגן, אבער למעשה עס טוט מיר וויי. זייער אנגעווייטאגט שוין. דאס האב איך געשריבן פאר פיר יאר צוריק, איך האב שוין לאנג מוחל געווען, יעצט פאר ביים פסח מאכן האט זיין די אייבערשטער פירט א וועלט, יענעמס ווייב ביים פסח מאכן געטראפן געטראפן א לעדל, זי האט אים אנגעהויבן צו מוטשען, א איד האט שווער הארץ אויף דעם, אזוי ווילסטו אויסלעבן דיינע יארן, אזוי וואס וואס פעלט עס אונז אויס, וואס. זאגט ער, call ט מיך אן דער איד דער צדיק פון ארץ ישראל דער רבי יצחק, און ער זאגט מיר אזוי, דא זיצן ביי מיר צוויי אידן, און ער רעדט זיך אפ, עס טוט אים זייער וויי אז דו האסט א שווער הארץ אויף אים, ער בעט זאלסטו מוחל זיין, ער בעט זאלסטו מוחל זיין. זאגט ער, מחול לך, און ער הייבט אן אזוי, איך וויל דיר זאגן עפעס א זאך, דו וועסט מיר פאלגן וועט עס ברענגען גרויס שפע. וואס? זאגט ער, ווייסט וואס, ביי מיר צוויי אידן, האט ער מוחל, ער וויל דיך איבערבעטן, ער ווייסט וואס ער וויל. זאגט ער, יא, איך האב שוין לאנג מוחל געווען, איך האב שוין לאנג, א מעשה פיר יאר צוריק, איך האב שוין מוחל געווען, איך בין מוחל מחילה געווען, מחול לך, מחול לך, מחול לך. פיין. רבי יצחק call ט אים נאכדעם צוריק, ניין, איך וויל זאלסט זיך טרעפן מיט אים, ער גייט צוריק פון קיין אמעריקע זיך טרעפן מיט אים, און זאלסט אים call ן, זאגן דו ווילסט דיך אראפזעצן מיט אים, אז דו ווילסט אנהייבן א נייע page. מחול לך מחול לך איז אזוי יוצא געווען, מוחל געווען, עס איז עפעס ליגט, עפעס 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 איז נאך stuck דארט טיף אין די אין די feelings. איך וויל זאלסט אים call ן, און יא, ער זאגט מיין ווייב, זאגט מיר מיין ווייב האט מיטגעהאלטן טעלעפאן call, זי איז speaker, מיין ווייב טענה'ט און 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 מיין ווייב טענה'ט זענען זענען מיר עפעס נישט קיין human beings, ס'הייסט מוחל זיין 300 טויזנט דאלער, זענען מיר דאך מענטשן. האט ער געזאגט, האט ער זיך אנגערופן דער רבי יצחק אז אז גייט אמאל פון עקידת יצחק, זיך מוסר נפש זיין, יעצט גייסטו מאכן עקידת יצחק. זאגט זי, איך בין נישט מיט די מדריגה פון אברהם אבינו, איך בין נישט גרייט צו מאכן עקידת יצחק. האט ער, ניין, איך וויל זאלסט, מוחל, דו הייב אויף א טעלעפאן call צו אים, און call אים אן ווען ער איז אין אמעריקע, און זאג אים אז דו ווילסט אנהייבן א נייע, אנהייבן א נייע page, זיין גוטע ידידים, גוטע ידידים, רוף אים צו די חתונה, דו מאכסט חתונה. נו, איך האב עס געטון, איך האב אים גע call ט, און זיך אראפגעזעצט. מלוה דמלכה האט מען זיך אראפגעזעצט, געווען א מלוה דמלכה פארן חתונה מאכן, אפאר אפאר טעג אפאר טעג פארן חתונה מאכן האט מען זיך אראפגעזעצט, און יענער יענער האט א חבר א גרויסער עושר, גרויסער עושר, וואס ער איז געזיצן צוזאמען מיט אים ביי דעם צדיק רבי יצחק אין ארץ ישראל, און ער איז מיטגעקומען צו די מלוה דמלכה, ער האט אזוי געוואלט העלפן די די environment זאל זיין מער soft און מער מער smooth און מער לויז, איז ער מיטגעקומען. ער האט מיטגעהאלטן ווי אונז בעט מען זיך איבער מיט אלעם, און איך זאג אים צו פארברענגט מלוה דמלכה, יא אונז זעמיר גוטע ידידים, וואס איז געווען איז געווען, מענטש איז נאר א מענטש, שטעלט זיך אויף, שטעלט זיך אויף גייט אויף מלוה דמלכה, קומט ער צו צו מיר דער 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 עושר דער חבר, מאכסט זיך יעצט חתונה די וואך, האסט א טשעק, פופציג אלפים. ער האט נישט געפילט ווי ער קומט צו צו מענטשן, ווייל עכט דאס איז געלט וואס מען צאלט אים אויף וואס מען קומט אים. ער האט נישט געוואלט צוקומען צו מענטשן, ער האט געהאט בטחון דער אייבערשטער גייט מיר העלפן, איך וויל נישט, איך האב געזען, איך האב אלע יארן געהאט, איך וויל נישט זיין קיין נוצליכע בריות. איך וויל נישט באגייען נאך געלט, זינט דריי טעג פאר די חתונה. פופציג אלפים האב איך שוין געהאט פאר פיר וואכן פאר די חתונה, אבער עס זאל נאך איבערבלייבן גענוג, איך וויל נישט פילן מצומצם. דארף איך גיין פאר פאר איך האב נאך איך האב נאך איבער עס איז נאך איבערגעבליבן אזוי די שמוץ אריבער. דאס איז געווען, און איך האב נישט געפילט מיטאמאל ווי איך קום צו צו מענטשן, ווייל עכט איז דאס געלט וואס מען קומט מיר, וואס מען וויל, איך האב מיך נאר איבערגעבעטן. זעט מען פון דעם אז מען דארף זיך בכלל נישט זארגן, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. איך האב געהערט אמאל פון רבי דוד שלעזינגער א ווארט, ער זאגט נאך פון צדיקים, אז ס'שטייט אין חומש דערנאך ווען עס ענדיגט די פרשה פון מן, שטייט הנני ממטיר לכם לחם מן השמים, דער אייבערשטער זאגט חוות, קח צנצנת אחת, נעם א bottle און לייג אוועק אביסל מן, און ווען אידן האבן געהאט דאגות פרנסה האט מען ארויסגענומען פון ארון הברית און קדשי קדשים די bottle מן, דער אייבערשטער דאס אז דער אייבערשטער קען געבן מן, זאגט ער אמאל איז דא א איד, אזא מעשה נעמט קומט פארן חתונה מאכן, צו דער אייבערשטער ווארפט אים אריין פופציג אלפים, הונדערט אלפים, צו אמאל א מענטש האלט א קלענערע שמחה, דער אייבערשטער ווארפט אים אריין צוויי דריי טויזנט דאלער. זאל ער אוועקלייגן פון דעם א צוואנציגער. נעם א דאס איז מן פון הימל, דאס איז money, איך זאג אלץ וואס הייסט עס money? מלשון מן, מן היא, עס איז געלט, עס איז מן, עס איז השפעה פונעם אייבערשטן. דער אייבערשטער זאל העלפן זאל זוכה זיין צו גלייבן דערין און זיך נישט זארגן.